Ҫуллахи вӑхӑтра республикӑри театрсем ӗҫлемеҫҫӗ. Анчах ҫакӑ артистсем отпускра пулнине пӗлтермест. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ акӑ паянхи кунчченех гастрольте пулнӑ. Ҫак кунсенче вӗсем Америкӑри «Фолкмут АПШ 2014» фестивальтен таврӑннӑ. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн ӗҫченӗсем журналистсемпе Шупашкара ҫитсенех тӗл пулу йӗркелерӗҫ. Анчах гастрольте ывӑннӑран тата ҫул ҫинче сахал ҫывӑрнӑран пултарулӑх ушкӑнӗн пысӑк пайӗ пресс-конференцие килеймен. Ҫурҫӗр Каролина фольклорӗн «Фольк-мут» АПШ фестивалӗ 31-мӗш хут иртнӗ. Чӑваш ансамбльне йыхрав килсен артистсем пӗр иккӗленмесӗрех концерт костюмӗсене пуҫтарма пуҫланӑ. Ансамбль ертӳҫи Юрий Васильев пултарулӑх ҫулӗнче пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухнех Америкӑна тата Японине кайса курма ӗмӗтленнӗ. Чӑн-чӑн чӑваш номерсене пуҫтарса карӑмӑр. Вот вӗсем унти публикӑшӑн, паллах, интереслӗ пулчӗҫ. Костюмӗ те, кӗлетке хусканӑвӗсем те, юрри-кӗвви ҫеммин вӑрттӑнлӑхӗ те вӗсемшӗн вӑл чӑн-чӑн ҫӗнӗрен ҫӗнӗ япала. Вӗсем вырӑссене курнӑ, паллах, пирне чӑвашсене курман. Паллах, вӑл ун пек ҫӗршыва кайни вӑл вӗсемшӗн анчах мар, пирӗншӗн те кирлӗ япала. Мы ҫӗнӗ ҫынсене куратпӑр, ҫӗнӗ коллективсене куратпӑр, ҫӗнӗ ҫӗршыва, ҫӗнӗ ҫутҫанталӑка, мӗнле, мӗнле унта пурӑнаҫҫӗ, вӑл пирӗн хамӑрӑн тавракурӑмлӑха питӗ пысӑк ӳстерет. Кашни ҫул Америка пӗтӗм тӗнчери чи сумлӑ та пултаруллӑ фольклор ушкӑнӗсене пуҫтарать. Кӑҫал унта 100 ҫӗршывран 200 ансамбль килнӗ. Ушкӑнсене пӗр-пӗринпе пӑтраштарса яма ҫук. Халӑхӑн культурипе историне кура кашнин ташши, кӗвӗ-ҫемми тата тумӗ хӑйне евӗрлӗ. Чӑвашсемпе те кӑсӑкланнӑ американсем. Ҫакна хаҫат-журнал страницисем ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш ансамблӗ фестиваль вӑхӑтӗнче тӗрлӗ хулана ҫитме ӗлкӗрнӗ. Пурӗ 23 концерт кӑтартнӑ. Кунне виҫӗ-тӑватӑ концерт кӑтартни те пулнӑ. Американсене уйрӑмах чӑваш халӑхӗн такмакӗсем килӗшнӗ. Чӑваш артисчӗсен чӑтӑмлӑхне палӑртнӑ йӗркелӳҫӗсем. Хӑш-пӗр ҫӗршыв артисчӗ ытла нумай концерт пулнӑран графике пӑснӑ. Ҫавӑнпа та тӑрӑшулӑха хакласа пирӗн артистсене Колумбие фестивале чӗннӗ. Ҫак чыса 200 ушкӑнран Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ ҫеҫ тивӗҫнӗ. Чӑваш ансамблӗн ҫуллахи гастролӗсем кунпа вӗҫленмен-ха, часах вӗсем Грецие тухса кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Антон Вовк.